Angepata kupiga urazi mambo jivi wanje cha kwanza bilikuwa habioni vizuri sauti ndo vile vile donge mtu alikuwa anatizama bantu bose bari babona ko atari ibintu atari sinema tuko munania yake sasa angekosa views yaje Madereo yarakoze amakosa reka je nubwo ari kumbwi atana malove yana yifute misi nakanoma kufuta singefuta ningetia privé ikazorinda ifiri muri privé urumva ningetia privé ikazorinda ifiri privé inaje kunyandikira bacha nipia copyright reka ngwisa copyright 4 wana yako nipigia aya namwe mu majambo y'akababaro rero L MALOVE yashikirije mu kuvuga yuko Amade yoba yamuteye copyright bakunzi b'inyishu media bakunzi b'inyishu kuri bose baravuga bati jambo ry'Imana rirabisobanura riti udakora ntakarye udashaka gukora ntiyipfuze no kurya mu gihe utarimye ntiwipfuze kwimbura ivyo utarimye ni bamwe n'abandi rero bavuga ati umubabaro wa L MALOVE ni nko wimbwa uherera mu murizo kuko natuze kuko umurindi w'inkoko ntuyibuza kunya imbere y'umuryango L MALOVE arira busema kuko ifilime y'intore ntindi ntiyayigaragayemwo nta n'urwasha nta n'urumeya yaterereyemwo kugira ngo sinema isohoke aho ni nyuma yaho rero L MALOVE yagiye muri lancement officiel ya Amade atakindi kimujanye ari kuja kwiba sinema yiwe ngo ayipostinge kuri channel yiwe akorerako kugira ngo amabyuzi yinjire eske c'est vrai ico wewe ukivuga kwiki ni mu gihe rero L MALOVE yishavu ryamuvyongonyoye riramwimba aha kwa gusara aha kwa kwimena mu gihe yabonye bamuteye copyright kuri sinema y'intore ntindi kandi yariko iramuzanira umusaruro biravugwa rero ati umusuma yivye hama bakamufata niyemere gusubiza ivyo yivye L MALOVE arikarira busema kuko nta kuntu yoza kuririra ibintu bitari gwiwe nta bataniye n'abana baririra akabumbu kataraki wabo akarira gakumbagara no mu vyonda kikumbagaza ngo bamutwaye ikintu kandi kitari gwiwe L MALOVE hari intererano yigeze atanga aho ni mu gihe no muri lancement officiel mu bantu batanze amakado kuri Amade bamushimira ko yoba yarakoze neza L MALOVE tutegeze tumubonamwo reka mfata kanya rero mbanze ndabaramutse ndababwira ati ni Mr Mayeri aka Kiramvu nje kubabwira ibintu bimwe bigiye bidasobanutse kuri L MALOVE narababwiye rero yuko asanzwe akubitwa n'umugore iyo izo nkuru twarazirose tuzihawe na Ivan mbega L MALOVE kuja kuririra yuko boba bamuteye copyright ku sinema ntindi atatereyemwo n'ugwasha atana kimwe yaterereyemwo nivyo ebana tuze turagenda neza urima bike ukimburira mu gifusi none kuri mabike ukimburira mu gifusi mu gihe uzi atani intererano atana gafyete watanze mu sinema ya ntindi y'intore ntindi kugira isohoke uza kurira nkande ngo baguteye copyright aha ni ugihe rero L MALOVE ahari hose aguma yidoga nk'umukecuru yatarwe n'inzu ngo Amade yanteye copyright ku buryo vyamaze kuba n'ururirimbo ahata muntu numwe atazi yuko L MALOVE yatewe copyright mbega kuba yaratewe copyright ku sinema yari yivye bisa bisigura yuko asagenda ararira inzira yose n'urukonda rukarekera ni mukiringo nawe nasanzwe avuga yuko ari umusineyaste mbega wewe kuba ari umusineyaste ntiyokina filime yiwe ikaba hiti ikaba nziza hama nawe akagera lancement officiel hama nawe agatera copyright abandi ni mu gihe rero yagiye muri lancement officiel nkuko nabibabwiye arafata gatebe aricara sinema yose arayifata ashaza gupostinga ni mu nyuma yaho atari yabisabiye n'uruhusha kubera kagaye
bijanye n'agasuzuguro n'ubwibone yari afise baranamutelefonye telefone yiwe ayirya ugwara n'uyu musore nawe yaciye avuga ati burya L MALOVE mumubabarire kuba mwaramutelefonye ntimumuronke kuko na telefone agira akoresha telefone y'umugore esike c'est vrai. L MALOVE nawe aravuga ati jewe bampuye n'ubusa sije nari nayipostinze je nari nayifashe gusa jewe sije nayipostinze nabo bakavuga bati kubera iki none wayifashe ushitse kuri biro ntuvuga ati sinema ntimuyishiye ko niyo niyivye mbega kuza turiba ivyo tutakuriye kushaka kwimburira kuvyo tutabiriye kuya nivyo sindamushigikiye L MALOVE canke sishigikiye Amede yamuteye copyright ni mu gihe rero L MALOVE avuga ati none ko banteye copyright jenyene mu gihe hari amamedia menshi yafashe iyo sinema nabone bakaba barayipostinze akavuga ati no mu nyishu media iyo sinema narabonye mwarayipostinze. L MALOVE nagomba ndamumenyeshe yuko twebwe nimba twarayipostinze tukayishirako si yose twafashe utu image duto duto nagende arabe n'abandi bafashe duto duto ariko wewe twovuga ko yabikoresheje nk'inzara yoba yayitaye mu buroho abitamwe umuhonyo kandi rero n'umwana rya n'uburoho zikavyibuha rero yabitaye mu buroho ashaza gupostinga sinema ziwe mu kiringo bavuga ati rero umwana rya n'uburoho arira vyuzuye ku isahani ni mu kiringo L MALOVE asanzwe akora n'ibiganiro bigakurikiranwa none ko akora ibiganiro bigakurikiranwa gute aja kuririra sinema z'abandi ngo bamuteye copyright. Ni mu kiringo rero bari banamutelefonye bakamubwira ati wewe futi iyo sinema hakiri kare kuko si vyiza nta ruhusha wadusabye kubera kubona ko yoba homvye uko yoba homvye ikintu kirefu bivanye n'abantu bari bamaze kwiraba n'amakomanteri yari afise aravuga ati ibi bintu kabisa ntavyo nokora mu kiringo rero bavuga bati burya wanka kugarura impeni kiri hafi yamara kurenga imirambi ukabira nkayo wa mwana yase kurya ubugari ngo ni buto yaruhiye kurya buto gusumba kandi buvuye mu kanwa kimbwa. Amede nawe rero umwana w'umunyamwara dafyina ashamwe mwereka kanyamwaro amutera copyright mbega yoba yagize nabi n'abafana canke abantu n'abandi bavuga bati Amede ntakosa narito yafise kuko nimba yaramuteye copyright yarabifitiye uruhusha kandi Amede filime yarayanditse arayifyonyokera arayishira ku mugaragaro arirya rimara arayishira habona yararaye amajoro araradasinziriye kugira ngo sinema isohoke yarakoze ibishoboka byose arahemba n'abakinnyi aragira ibitaja ntibize arahenura kugira ngo sinema ije ku mugaragaro gusa umuntu yarashinze amavi muri biro yarashinze amavi ngaho yicaye ashaza kufata sinema yiwe ataruhiye atafyonyokeye ataririye kuya aza gupostinga ako niko kamuriye karamujongonyora aravuga ati jewe sinema naruhiye sinshaka kuko nta nuruhusha wasabye ni mukiringa babisabiye uruhusha bobo baretswe abatatewe copyright. N'uyu munsi rero L MALOVE ariko arajongonyorwa n'ishavu yerekana ibimenyetso bigiye bitandukanye. Izi ntoki rero murazibona uko ari zibiri ukuntu zimeze ni mu gihe yariko azereka uyu musineyaste Amede ni mu kiringo Amede we dusanzwe tuzi je umuntu ndamuvuga uko ndamuzi n'umuntu atabibaza ashaka kwiteza akoresha ubutungane aho buri ntashaka umuteranya n'ubundi muntu ntashaka ubugirane ariko jewe ibintu ndabazaniye umunsi mwarambwiye ati butuzanira makuru afise ubohamya ifoto ivideo n'amajwi mwavyumvise ibi ni bimwe hariho n'ibindi bibi ntashimye kuzana kuko nanje mwari gusha muntera copyright y'amajambo mabi naciye ndavyirekera kuko si vyiza kwerekana ibintu bitagira mvura bitaja ntibize. Reka ndababwira ati rero mwebwe murakoze mwebwe mudasiba kudukurikirana yari manyang aka Kiramvu
ariko arabazanira amakuru amwe inkuru imwe ukwayo ndibwira L MALOVE ti iga kurya ivyo watunukiye wige kurya ivyo wafyonyokeye ivyo wabiriya kuya apana gutuneza nk'ababana canke kuza urafyikira uhikahika kuvyo utatunukiye ureke gufyuka amaso ngo aje mutwe bakunzi b'Inyishu media abakunzi b'Inyishu kuri bose sintukanye mvuze ibihari kuko nta kuntu umuntu yogenda agatuka umuntu agenda aramwararaza ngo afise umutima mubi ngo afise ngo umutima wafyikiye ngo afise akayigo mu gihe wewe yishubije ivyiwe ivyo twovyita umunobogo mu gihe wowe uriko unohokera ibintu utatunukiye tureke uburoho tureke umunobogo ukore ivyawe kugira ngo utere imbere Mayeri mwarambwiye ati we Mayeri wewe ibintu tuzanira ufata amafoto ataranya ukayaduha ivyo narabihevye ubu nzoza ndabazanira ibintu vyanyavyo reka ndababwira ati murakoze mwebwe mwadukurikiranye shiramo agakomanteri ko guhanura L MALOVE canke ko kuvuga ko Amade yakoze nabi ndabibutsa ko Ivana wene yahanuye L MALOVE akamubwira ati wewe ibintu wakoze sivyo nako noja muri lazima officiel ngo nuko bakwebereye 10,000 ukaja gutera copyright ukaza gutora filime z'abandi y'intore ntindi genda nawe ukiniye wawe uyita intore atari ntinde canke intore ntindi canke ukiniye indi gitwa kundi naho nini wiba amazina bazo gutera copyright reka ndakubwira ati ntanzigo birimwo big up